Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera governu ladún iha kapasidade atu ezekuta orsamentu tanba to'o agora populasaun kontinua halerik ba bee moos. Xefe Estadu hato'o ninia preokupasaun ida-ne'e tanba tuir informasaun, alokasaun orsamentu ba infraestrutura ne'e ho montante boot, maibé bee moos kontinua sai preokupasaun ba komunidade. No situasaun ne'e hatudu katak tinan sia nia laran kapasidade governu nian ladún di'ak atu ezekuta orsamentu. Sin, ne'e hatudu, ne'e tinan sia nia laran, governu nia kapasidade ezekusaun orsamentu ladún di'ak. I mezmu kuandu até ezekuta 50%, ezekuta 60%, ita konta buat hotu-hotu. 50, 60% ka 70, ne'e inklui pagamentu salárius. Inklui buat hotu-hotu ke la'ós produtivu. Agora, ezekusaun orsamentál ho kualidade iha setór infraestrutura, bee, estrada, estrada rurál, estrada rede, entaun, ezekusaun orsamentál ba setór sira-ne'e, entaun, fraku liután. Se ita tau hamutuk ezekusaun orsamentál, kuandu ita tau, só para, klaru, vensimentu funsionáriu sira, 50 mil, i pagamentu oioin ke halo, sesta bázika, uluk apoiu ba Covid, programa Covid, ne'e ezekuta orsamentu bele aas loos. Ya, obrigadu. Obrigadu, até logu. Prezidente Repúblika hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa serimónia selebrasaun primeiru aniversáriu ba ezisténsia Rede ba Saúde Timor-Leste, REBASTL, iha Hotel Timor Colmera, Dili, sesta-feira, loron 5 fulan Maiu, tinan 2023. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.